afirmaciones Cindy, hoy que nos acompaña, para Andrés, la gente de Atlanta, Georgia. Para saludar al gran amigo Faustino, ya presente esta noche. Faustino Maya. Vamos a continuar adelante, señores, pero antes quiero escuchar si esta noche tenemos mujeres solteras. ¿A dónde están las mujeres solteras esta noche? El escándalo de todos los hombres que vengan solteros. Yo me pregunto esta noche tenemos chilangos. Escándalo de toda la raza chilanga. Así tenemos. Qué bueno que ahora sí lo dejó su vieja venir a bailar. Claro que sí. Señores. Vamos a presentar uno de los temas que estuvimos trabajando el sábado pasado allí en Atlanta, Georgia, y ese tema lo lanzamos como un éxito. Se llama La Medallita. Oye qué sabor, oye qué sabor. Súper, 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 súper. Ándale, ándale. Llegó la gente de Panamá City. El amigo Nicasio, hoy presente, siempre con la máquina. ¡Échale! Y dice, ay, papá, sube. Échale, pareja. Échale, pareja. Así. Qué bonito, ahí está para el cámara. La gente del yo, bueno, vamos. Hermana América. Así iniciamos. Buenas noches. Bienvenidos. Esos tambores. Venga. Ay, me dejo el himno. ¿Qué pasó? Oye, qué sabor, Algo que empezó la máquina. Para mi gente de Capón Hidalgo. Hoy presente. Como que le saben. Llegó la familia Regui, represente el rey. Siempre con la máquina. Venga los tambores. Venga los tambores. Y es una familia suya. Sin dinero, presente.
sexy. Vamos, dice. Sube. ¡Ay, güey! Escuchen lo nuevecito. Vamos y venga, dice. Todos parejitos, ordenados, vamos. Vamos a alinear un poquito las mesas para atrás. Sube. Empezó la máquina.
que presente. En pantanos latido en mi pecho. Tienes un volcán que a fuego lento amenaza en silencio tu normal y salud mental. Es plástico, te juro no me puedo resistir. Me provoca una sed inaguantable que nace desde el fondo de mi alma. Escucha los cuerpos de la mujer. Ya dime la verdad, si no te sientes ni poder, dile que aquí ya somos tres y que el solo está de más. Ya dime la verdad, porque no dejas de llamar, dile que porque no te dio lo que yo te supe dar, para que se decide de una vez, a ver si no me da que me salsa que tú y yo nos amamos, le quieres presumir, que nos digamos diario después que sales de ti, que ya no te hace falta, que yo lo reemplacé, y dile que en la cama soy quien te quita el estrés, que en una sola noche haces conmigo lo que con él no hacía día y ¿Cómo se llama? El grupo dice, me equivoqué. Qué bonito baila Luis Miguel. Échale. Ahí está el amigo Rafita, hoy presente, bienvenido. Vamos a bailar, señores, dice. Magnífico Angelito, hoy presente. ¿Cómo le gusta bailar esa música? Pura máquina. Y dice, ándale que se va. Échale iluminación, ingeniero. No te me duermas. Vamos, se dice. Que no le presente bien la máquina. Ándale, se va.
echar desmadre. Hoy para saludar al gran amigo de Redentor, el Cisco, que hoy se nos presente la gente de Capula y Hidalgo, muy interesantes. Nos vamos con un tema y después de ese tema viene lo que es la partida de paseo. Para Benito Mendieta, báilale Benito, échale. ¡Qué bonito que era! Échale Juanito, tu pelo mole. Échale pareja. Súbele, súbele, súbele. Aquí para el trío delegado, el bajista. Hoy aquí tomando una chelita bien fría. Vamos. Para la familia Chitel. Para Benito Napoleón, la gente de su padre, muy presente. También con procesador. A ver,
de que se lleve a cabo la partida de paseo para todo el público y la gente que bueno, que no presente. Señores, ya está la quinceañera dentro del pastel. Cámaras, por ahí mi gran amigo que nos acompaña aquí en Uruguay hoy, en este día. Cámaras, fotografías, nos agarramos con las chelas en las manos. Como quieran, vamos a ir grabando para la grabación. Ya tenemos la grabación, 39 minutos. Le vamos a poner 15 minutos más. Sube.
orgullosos de ser mexicanos. Y recuerden, el mexicano unido jamás será vencido. Bueno, señores, vamos a continuar adelante. Tenemos bastante música que queremos conocer. Compadre, esa cosita, vámonos. Está bailando la quinceañera con su señor padre. ¡Vamos! Y esto va para todos los grupos de la red musical, mi compa. Que no se queden atrás de Michoacán y Zacatecas. Ahora sí, compadre. Entre. Ahí está la familia Chile. En la placita la vieja bañada, dicen que sale una puntita. Y yo quisiera que me saliera a mí, y yo quisiera que me saliera a mí, para ver qué es lo que dice. Ay, ¿qué sería la pobre brujita si llegara a caer en mis manos? Te aseguro que no estarías a nadie con lo que yo te tengo pensado. Castigaría al niño, castigaría al niño, la brujita, la bachata, castigaría, dicen que sale una brujita, y yo quisiera que me saliera a mí, y yo quisiera que me saliera a mí, para ver qué es lo que dice. Ay, ¿qué sería la pobre brujita si llegara a caer en mis manos? Y aseguro que no asustarías a nadie con lo que yo te tengo pensado. Castigaría al niño, la pobre brujita, castigaría, la Pasaban en grande.